malkhung kotor bai kotor tuthai leima bai khorok sa driver markheno sago dukhoman mani kokmani bisingti saiman jakha April tani salchar salmari sa salni dibor jorabo Assam bai Agartala Haktorla haro kaisatei kaisa lam katelai thani thuthai leibo tei sago belaikheno markhe dukhomano honei koktma tugiaino gadani sak hamnago langjakha dukhomanjak driver no malkhung khungsani number TR05G 1814 malkhung amahai Haktorla harro deralaima bai srapsan nukjakha belaikhene thanglai soni kebe imang tamni hinba lahar kcharo mohai deralaimani bai yang thangnai rokni lai sothani bo kisa ksajak nukjakha hnai koktma teibo updates mana bagai krengri tongdi bureau report